O, get mo yung slipper mo. Bilis, yung Superman. Suot mo. Bilis! O, bilis na. Get mo na yung slipper mo. Oo, nandun nga. Get mo, bilis. Get mo nga. Oo, nandun. O, get mo. Diyan, look. Bilis, andyan ang, mouse. May mouse dyan. Andyan, sa likod mo, sa back mo, Andyan sa back mo. Yung mouse. Sige ka. O, dali, get mo na yung slipper mo. Yung Superman. Andun na, sa lagayin ng shoes ni Mami. Diyan, look. That's it. Dili, maraming ants dyan. Dili, stand up. Dili, stand up si John Luke. Dili. John Luke. Dirty. Stand up ka na. Ay. Nako. Susumbok kita kay Daddy. John Luke. John Luke. Shy, ako na nga. Alis na si Mami. Alis na si Mami, Bye-bye. Bye-bye. Stand up. Stand up. O, alis na ako. Bye-bye. Bye-bye. Stand up na. Stand up. Sige na, bye-bye na. Bilis na, stand up na. Get mo na yung slipper. Nasa kaya slipper ni John Luke? No more na siguro. Ay, no more slipper na si John Luke. No more slipper si John Luke. No more slipper si John Luke. Gigib ko na lang kay Ate Aray, Teka nga. Tsaka na nga, alis na talaga ako. Get mo na yung slipper mo. Bilis. Ah!